Oras madihita na mandohoti paminggon di Bagas Joro HKBP Mampang Perapatan. Lumobi di hamun atau ngonomba sondope mandohoti paminggon di Bagas Joro. Sebelum kita memasuki ibadah minggu ini, mari kita siapkan hati dan pikiran kita ke dalam satu teduh. Amin. Marindi maitas yang bukwende nomor 10.
Marhite-hite guarni debatama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Mangasahon debata say hamunangan do ulahonota, ngot maho ale parinaluan. Tasunggul maaw di buhas yang ari, pujiyo kumaho di tonga-tonga ni akabangso, ale Tuhan endehano kumaho di tonga-tonga ni akamarga. Haleluya. Matang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na dibonang kicang. Say lehon matuhami, roha na togu, na badia, pikiran na denggan dohot roha na ringgas, pasauton ulaw na denggan. Say lehon dame tuhami, asa sonang hami mangulu, di bagasan pangundingim. Say masigantung tuhata mahami, maradopon sa luhut musunami. Say ramoti jala paggogoy mahami, marite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marinde maita siyang bukwinde nomor 28. Tatangihon ma patik ni debata di minggu ta sadarion ima patik pasyahon. Patik pasyahon. Una ko olo makatindakon hata naso tutu maralohon dongan jolma. Dia do lapatanii odo. Ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata dibana asa unang hita olo manggap-gapi dongan jolma. Manang manjahehon manang pahata-hatahon, pauruhon sangap nasida, ikon yapinando dongan jolma, anggo sotakas dope binoto salana. Holan uhum na denganido pabuah-buahon. Ido saatna atong rap mangido gugumaita siang Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pagugui mahami, mangulahon na homba tepatikmi. Amin. Marinde maita siang bukuende, nomor 165.
tatopotima dosata. Ale Tuhan debata, ama namin na dibonagijang. Hodo na patupahon hasesaan ni dosa, di hami halak danongol, maritehite anak haholongan ni roham. Say asima roham di hami, akan ang mga sakon dosa nami, say sa hapima tu bagasan rohan nami, hasesaan ni dosa nami. Lehon ma tu hami tondim na badiai, asa unang ganggu rohan nami di asini roham. As alay asahot rohan nami, marapos yaon laho manggotapon, nasa dosa dohot roha potibion. Asa hupasahat hami dili nami tuho, gabi pelian na mangulu jalan na badia, maritahite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Alani pangalosiotado umbahen na tartulang Kristus, jala binahen ni hajahatotota do bina ibana mamugang. Ape tu ibana picang-picang paritian ni hasonangata, jala binahen ni bugang na malum itahilala. Asangapon ma di debata na dikijang. Amin. Marinde maita sembukwende. Pangihon hamuma hata ni debata, tulpuk epistel di hari mingguon, nata surat sian Amos bidu pitu ayat sada satro di ayat onom. Sian Amos bidu pitu ayat sada satro di ayat onom. Tajahama mas soring-soring. Songonondo di patalidahon Tuhan Jehova tu au, idama jumadihon siapor ibana, dimulana matumbu duhut-duhut ni panabian, jala idama sagak doi, dungma nambi rajai. Jadi mapangulahi ma rohani Jehova talingot tusi, dang jadi saut nina Jehova. Jadi nikuma ale Tuhan Jehova ua pasadima tung beha. Ima saatna matua doakan na tumangihon hata di debata jalan no peopsa. Amin. Mari de maita.
saha tindakon mahaposyotai, songon na hinatindakon ni dongata sa posyaon, di sandok potibyon, rap mahita mandok. Au posea di bata Jahoba, ido ama paggugu na sotodosan, na tumopalangit dohot tano. Au posea di Jesus Kristus, anak ni Debata Jahoba na sasaday, iman na tinibuhon ni si Maria, na gabi-gabihan siya tondi parbadia, andorang suwabubuan. Ido tuhata na tumon na bernit, di panguman ni Silatus, na mate tapajal do iba na di opinasilang, na tuwa tu banutoro dung tanom, na mulak mangulo di aripatuluhon, na manay kusubgo, lahu undo tu siyamo di Debata Jahoba, amanay paggugu na sodusami. Di sima ibada imbay, mangumi halak na mangulo doot na mate. Au posea di tondi parbadia, jala adong sada hulia na badia, hulia topan ni halak Kristen na kami na badia, dohot di asesani dosa, dohot di atay na mandok, mulak mangulod doso godayin, dohot di angulan na sarusudya. Amin. Kita dengarkan persembahan pujian dari Ina Deborah. Bukti uluki di boto Tuhari
Tuhaki. Tuhan do nama rupiah nasai menjaga ia tumago sarape obuk diuluki di boto Tuhari. Tuhan si permahana dahurang nganau nuang nang sogot pe sonang dongoluki rap Yesus Tuhaki.
Kita dengarkan warta Jemaat minggu ini. Tabege matik ting di huriata di bagasan mingguon na parjolo goarni minggu ta sadarion ima minggu papituhon dung trinitatis hasi tulusadaon ni debata doho topik hiras ni roha makatahon hasitongan Markus onom ayat 10 pasal 1 ayat 20 sia napa duahon pelean amplop gotilon doho tahun inklusif Okumene 2024 sadarion minggu 14 Juli 2024 tapasah mapelean amplop tu kebutuhan akaulaon ming huriata namar pardomuan tu pesta gotilon dohot tahun inklusif Okumene tahun 2024 tapasah mai ditiki marsi jalangan di parare do inganana di lambung nipitu haruar na patuluhon parmingguon variatif HKBP Mampang Perapatan pinabotohon tu sude ruas HKBP Mampang Perapatan sadarion minggu 14 Juli 2024 pukul 10 pitu wib maringanan di gereja HKBP Mampang Perapatan patupawan nado parmingguon variatif Robe Mahita Laos Tahara Manang Hirpasma Akadongata Maddohotisa na paupaton pelantikan pengurus AMA Distrik tahun 2024-2026. Pada hari ini Minggu 14 Juli 2024 pukul 8.30 di HKBP Pasar Minggu akan dilaksanakan ibadah pelantikan pengurus AMA Distrik periode 2024 sampai 2026. Adapun perwakilan HKBP Mampang Perapatan yang terpilih menjadi pengurus adalah Peris J. Purba, anggota bidang kerohanian, diberitahukan bagi nama yang terpilih untuk dapat mengikuti ibadah pelantikan tersebut. Napa limahon pendaftaran Parguru Malua tahun 2024-2025 pinabotohot tu ruas ni HKBP Mampang Perapatan nunga dibuka pendaftaran Parguru Malua tahun 2024-2025 tu ruas nanaing mendaftar gabe peserta asa mengisi formulir dengan membawa fotokopi surat terdidi, akte kelahiran, jala di pasahat matu situawik nabe paling lambat sadarion Minggu 14 Juli 2024 dan di hari Minggu 21 Juli 2024 dung siduk permingguan pukul sia 30 maringanan di konsistori naing patupado pertemuan calon Parguru Malua tahun ajaran 2025 rap dohot natoras dohot pengajar napanopon lomba paduan suara pria Pesparawi DKI Jakarta dalam rangka dilaksanakannya lomba paduan suara Pesparawi DKI Jakarta maka kaum bapak HKBP Mampang Perapatan telah membuka pendaftaran dan ingin mengajak pemuda dan para bapak yang berusia 23 tahun sampai 50 tahun untuk bergabung dan berpartisipasi dalam paduan suara pria. Bagi yang ingin mendaftar dapat menghubungi Setua John MP Simamora. Pendaftaran terakhir pada hari ini Minggu 14 Juli 2024. Yang ketujuh, jadwal ibadah tengah minggu diberitahukan bagi warga jemaat HKBP Mampang Perapatan dapat melihat jadwal dan pelayanan ibadah tengah minggu di gereja HKBP Mampang Perapatan yang terlampir di dalam warta. Yang kedelapan, pertangyangan week di hari Selasa 16 Juli 2024 mamuka pukul 10 sia 30 patupaut tado pertangyangan week di week sada di keluarga Sintua R Sinurat Boru Sinambela di GSG, week 3 di keluarga Situa B Simamora Boru Marbun di konsistori, week 5 di keluarga Nyonya Simangusong Situa Betty Boru Hutagalung
di Gang Sawesada nomor 10 Sada Jagakarsa, Jakarta Selatan. Rak mahita mandohoti pertangyangan ini secara khusus ruas wik Sada tolu dohot 5. Napa siahon ibadah pembukaan parheheon napo 10 di hari Sabtu 20 Juli 2024 pukul 10 WIB di Gedung Serbaguna naing patupado ibadah pembukaan parheon napo 10 pinabotohot pusude napo 10 dohot remaja yang sudah lulus katekisasi sidi asaria madohotisa napa 10-hon persembahan diakoni di hari Minggu 21 Juli 2024 di parmingguan pukul 7 WIB dohot pukul 10 tapatupa pelean amplop diakoni laho mangurupi pakobasian diakoni di huria alani tapasahap ma ditiki marsi jalangan dung sipul parmingguan pasapul sadahon kunjungan gereja nih di hari Minggu 21 Juli 2024 rodo punguan sian seksi naposo bulung HKBP Rawamangun nani uluhon ni pendeta Zoni Rumah Horbo STH Jala Patu Begehon Kor puji-pujian donasida di Parmingguan pukul 10.30 bahasa Batak dilanjutkan dengan kegiatan Ramatama bersama seksi Naposo Bulung HKBP Mampang Perapatan setelah ibadah siang di gedung GSG. Nah, pasal 10 hon kegiatan Panitia Gotilon dan Tahun Ekumene Inklusif dalam rangka mendukung Pesta Gotilon dan Tahun Ekumene Inklusif akan diadakan kegiatan dan penggalangan dana antara lain pendataan UMKM HKBP Mampang Perapatan. Dalam rangka pengembangan UMKM di HKBP Mampang Perapatan, Panitia Gotilon dan Tahun Ekumene Inklusif mengadakan pendataan pelaku UMKM bagi warga jemaat di HKBP Mampang Perapatan melalui link berikut. Kegiatan ini bertujuan untuk membantu pelaku UMKM yang menghadapi kesulitan dalam perizinan dan juga bagi peminat UMKM yang ingin memulai usaha. Diharapkan partisipasi warga jemaat HKBP Mampang Perapatan. Kesempatan ini dibuka bagi jemaat dari HKBP dan gereja lainnya. Pendampingan perizinan dan seminar UMKM dalam rangka pengembangan UMKM di HKBP Mampang Perapatan. Maka pada hari Minggu 21 Juli 2024 pukul 11.30 sampai pukul 17 Panitia Gotilon dan Tahun Ekumene Inklusif akan mengadakan pendampingan pendaftaran izin dengan tema optimalisasi UMKM dalam menghadapi persaingan bisnis. Yang ke-12 jadwal pelaksanaan dan pelaksanaan bazar terlampir. Yang ke-13 Kompen Distrik 8 DKI Jakarta di hari Senin 15 Juli 2024 maringanan di HKBP Rawamangun naing patupado Kompen Distrik 8 DKI Jakarta nani dohotan ni Pendeta Robert S. Pandiangan MTH dan Pendeta Suryani Ida Sihite STH. Nah, pasap lobaton Sinode HKBP Distrik 8 DKI Jakarta di hari Senin sampai Selasa 22 sampai 23 Juli 2024. Maringanan di Gereja Forest Hotel Bogor di Patupado Sinode HKB Distrik 8 DKI Jakarta alani Borhatsian HKBP Resort Mampang Perapatan Lahoma Dohoti Sinodei Pendeta Resort Pendeta Robert Pandiangan MTH Utusan Sinode Godang Sintua Res Roberto Sinurat Utusan Sinode Distrik Unsur Situa P. Raja N. Manulang dari HKB MT Haryono dan Utusan Sinode Distrik Unsur Warga Jemaat Nyonya Siregar Lince Borsi Samosir HKB Mampang Perapatan. Tema supaya kamu dibaharui dalam roh dari pikiranmu Efesus 4 ayat 23 dan subtema dalam kasih Kristus dan persekutuan roh HKBP membaharui janji karakter kultur dan kemampuan pelayan warga dan institusi yang melaksanakan tugas panggilan Allah tetangnya kon ma asa dengan mardalan sude.
Na pasaplimahon maka tidakon haperseaon di hari Minggu 21 Juli 2024 di permingguan pukul 7 wib patupau mi huriatta do ulaon na maka tidakon haperseaon khusus tu sada halak beru acara maka tidakkan haperseaon di patupa do dung pelean paduahon na pasaplonopon padidion nabadia di hari Minggu 21 Juli 2024 naing patupau do padidion nabadia pinabotohon tu sude ruas ni HKBP Mampang perapatan akan atoros na naing mabuan ni anakon na majalo padidion nabadia asa pasuraton ni anakon na sida na majalo jala mangisi formulir pendidion nabadia na pinarade ni huriatta na pasapuluh bituhon ruas nomor sahid tabuan ma di bagasan tangyak ta akka ruas nomor sahid amang tunggul marbun dirawat di rumah sakit Mayafada di lantai 8 kamar 8003 hatani debata pasahat madalan mutu jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon pesalmen 37 ayat 5 nah pasa pulaluhon nama ulang tahun para perhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriatta nama ulang tahun di bagasan samingguon di dok hatani debata di tangan nasiamud do gajang ni umur jala di habirangna do hamoraon dohot hamuliaon koda tolu ayat 10 napa 10 siahon nama ulang tahun pardongan saripeon perhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun parsaripeon tu ruas ni huriatta nama ulang tahun di bagasan samingguon di dok hatani debata alai di joloni saluhutna marsi haholongan situ mahamu ai di ukupi haholongan ni rohaido godang dosa napa 20-hon parhepengon terlampir akapelean hamulation dohot na asing na sojinaha di tiktingon taida ma di hartas acara nadong di hitabe songoni matikting di riatta di bagasan saminggon tuhat tama nama masuk-masuk. Kita dengarkan persembahan pujian dari Qur'an.
toguau di dalam mimpi hasil sadia mahangoluan nabi natupangi asiroha ay nagaleaw o Tuhan holosohorap dotaw say parsugoy say toguaw asasay sa hataw lang bumi. Ale Tuhan, saya toguau di dalam mimpi hasil Tuhan nabi dan upami asirohan ay nagaleaw o Tuhan holosohorap doon ay parsugoy say toguaw asasay sa hataw lang bumi. Uhud papungo pelean, Lord Marende Maita Sembukende, nomor 785.
Damai ni debatana sumurung sian salut naroha, imana maramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabuka mabibel ta amang dohot inang dihita salutna turpuk camita di minggu ne baru di bagasan tikion, imana tersurat di Markus bidu onom ayat 14 saat rodi ayat 20 sia. Markus onom ayat 14 saat rodi ayat 20 sia hujahahon ma di tengah-tengah ta. Ujung ni si Yohanes Padidi. Jadi terbege mai tu Raja Herodes nunga terbarita guarni Yesus. Pola didok nunga hehe si Yohanes Padidi sien akan amate. Ido alana ubahen parhagogo si songi ibana. Adong mana madok si Elia do ibana. Nasi musai madok panurirang do ibana sumantu akka panurirang najolo. Alayang go si Herodes dung dibegei sanin na do. Si Yohanes nang hugo tapi uluna ido dipahehe. Ay disuruh si Herodes ido najolo na manakup si Yohanes dohok makuruk ko siya si Herodias pardihutan yang gina si Filipus nang nilakupna. Ay didok si Yohanes do tu si Herodes dang jadi dihoang giborumi. Jala kosom marohani si Herodiasi di ibana. Saya nang bunon na do ibana aladang tarpatu pasa. Ay namabir do si Herodes mida si Yohanes. Ala na ditadda do ibana halak na tigor roha jala na botor. Jadi dio dingi do ibana jala boha-boha do rohana ubege jamitana. Huhut di halomohon hatana. Dungi jupang maari naune ima ari hatutubu ni si Herodes di nama bahe panganon ujuan ibana dia kana sangap doh dia kaiduk ni soldadu rodi akana raja sian halak Galilea. Jadi bongok maboru ni si Herodiasi tu bagasan manortor. Jadi solo mamatani si Herodes dohot akadongan na disi gabe didok rajai matu borui. Pangido sianahu manang dia lomo ni roham. Lehonok kudo itu ho. Laos diwariho do tu boru-borui. Manang dia pesi pangadomi. Rodi na satonga ni harajoki. Sai na lehonok kudo. Jadi ruar ma boru-borui madok tu inangna. Ma pangidokku. Jadi didok ibana mak. Uru ni si Yohanes Padidi mak. Jadi umalapu mebana bongok tuado panirajai dipangido mah sonari maleho tuahu di atas pinggan ulu ni si Yohanes Padidi. Marsaksi tutuma raja rohani rajai alai alaniak kawarina dohot alaniak kanagino konai dangolo ibana paujat to boru-borui. Jala mamitor disuruh rajai mah hupas nasada didokom ma ibana mangalap ulu ni si Yohanesi. Gabelaho mahu pasi manggotap uluna di bagasan hurungani. Jala dibuam ma ulunai di atas pinggan. Dipasaha matu anak borui. Jala borborui ma mangalihos satu inangna. Asadung dibegi akasisian ni si Yohanes nama sai Roma nasida. Dibuat mabakena jala ditanam. Ima sahatna. Amang dot inang buhado nakintahe ditik kita begi kor amai. Suku majo pada pemuna buhado naking. Bah darok karwa. Buhado ulido semangat ate semangat. Tawudo na dakwoto hato pidu maju halaki dung cuti atau lubuda dakwilala proses ni perdalan ni koramo lumaya doba jago. Holano tutu naking dititingini na nasida buti. Hurang do pianggota pas perawi. Jadi dangso madabu rohamuna aka ama tarlumubi umur 25 sahat tu 50 lawan daftar asalam gogo lam semangat punga Qur'an ni hurion. Itu kan? Jemolo sarong bianong naman daftar manabay naung adongi ngatalu hita tu sahala dana nakiko wereng sajolo tu budi. Holam markor pungon amai ditarik dari jenei tangan na
pitoradong dudak dan sekolah minggu hubereng ditarik tong tangan na. Berarti ibana pemadabu doruhana di edeni korame. Jadi nong tabereng ma perbueni kor semangat ni korame tabba ma. Ali unang sapelo biate pigana haro amang hurang. Bulang dope? Halaki bereng ibo to halaki biganai. Buhado. Opak naya te. Opak naina. Unang sapis turu nanong amang situa si Mamora senior. Anggoy naposong komil hamu deba. Iro kan anggo perempuan nung ngabe cukup parwa kotana iro bendarang di bukan nasi debe. Molotung pekon nanong neng dohok muse penyemangat ma. Boy ditong. Ati nak pita baboy do. Ima ati amang da anong pitor dihubungi ma. Arung nakinganti amang situasi Mamora. Asaboy tabatong iro kan. Amang dot inang nakiku jaha turpukon ayat 10 pak 120 sia kupikir andong dung sai hujaha adong mandong namo dohodokon narohakku deba alana pengaruh luka gajang turpuk aria muse ngamule male sudah muse na budari maratobola jibu nong mempengaruhi molo tunga gajang pejamitala ala baru ciutiau atar biasa na gajang dan nong jamiton bawa kuyat dukan Jimo larong neneng terpurum ma, apalagi mempengaruhi do bulan nabu dari, apalagi mulu talu na cekian ne, daido. Jadi turpukon ima barita taringot tu hobar tu topik ima hiras niroha maka tahun hasitongan bahasa Indonesia berani menyuarakan kebenaran. Di minggu nasalpu adong do toto di YouTube dakbo tamang do inang manot totong. Taringok tu sada keluarga nahona goran api hagoran nasida ima salak wartawan hobar tu berita nadong do sengaja menutung bagas nasida HP di si amatai inatai dot yanak konna ala membongkar sada masalah jadi harwa adong mana tergutik jala los dibalos so memerhite ne mapatu pahon hagorane neng dohono di si berani didok naking berani menyuarakan kebenaran diperhadap podo hita ganup tiki laho makatahon nadinggan olo manang nadang sipata molo tahatahon na ulido nadinggan wido gabi alo hita dakubo to hamu amang dot inang hia mabigi au na sekilas sujahado di tahun 1924 Iwan Fals mabahen sada ede ima soal kritik tu pemerintahan judulna ima demokrasi nasi jadi dung di dehonibano diduri di daerah Pekanbaru ditakup di bana jale di penjara 2 minggu kritik tu pemerintah ternyata dakkolani muse adong do muse paridena terkenal diakana tua-tua nami paride kos plus edena kolam susu kritik don tu pemerintah halako petong do berhadapan dengan pemerintah adong mamuse bimbo artis bimbo hiado berhadapan dengan hukum negara ala hiado halako mengidehon kritik terhadap aparat di namasa sada masalah tu sahalak anak boru di Jakarta ibam guarnidina judul nidina Tante Sun jadi manggoberhon bohadona masalah itu masalah yang dihadapi ternyata tidak disentuh alai di suarahon nasida mei gak bisa ada kritik laho asa patigorhodo sada patigorhom adong de pesada baru film na diangkat sian kisah nyata tayangok ditahekan pina ope kritik don ala sempat masalah na masa ternyata dang terbongkar isema na membunuh kritik na terjadi di tengah masyarakat ternyata mang dot inang saluhut nai dot naneng adu patadang baru obe muncul diturpuk sadarion ditaringoti do taringot tu si Johannes Padidi na mangadupi hamalonon ditiki manuarahon hatigoran ibana diadupan ni si Herodes
Jadi ada orang soturpukon di papatar do ulau ni Tuhan Yesus mabahen tarbarita gor ni Tuhan Yesus sahat tu si Herodes. Ujung na Roma kacol mahatihi menanggapi isedui nina isedui didok nasing si panurang Elia duinina alai Roma Herodes madok daong si Herodes si Yohanes Padidi di muse na muncul muse ibana nina. Jadi di sekilas di si tabereng ma na muncul muse berarti di sadar du ibana jala di waktu ibana do nang mati si Yohanes Pembaptis. Buasa mati si Yohanes Pembaptis hati-hai ima di patorang mamuse di perikopi di patorang madisi di tiki marede manortor do boru tirini si Herodes nasian si Herodias jal di sada punguan manang pesta ulang tahun ni si Herodes jalan didok diturpuki macai solo rohana nina macai solo rohana las rohana sida jala disambut baik ala harwa mana itu roha tortorne di jolonina toropi Roma si Herodes isukuma si Salome baru ni si Herodiasi ai ahad ma pangidu homo ina ama pangidu homo lo satongar harajono di pangido leono kutuhonina Roma si Salomeo pitor didapat toma omak na si Herodias isukum ma pangido aku nina Roma si Herodias diajari ma ibana mangidohon si majuju ni si Yohanes Padidi. Jadi lau ma ibana madapoton si Herodes ipangido ibana ma bahwa narikot di ibana ima si Yohanes si majujung ni si Yohanes di sada piring di banina nian amang dot inang sasitong na holong dorohana hormat do Herodes tu si Yohanes nang peritaku. Jadi hormat do ibana dia takut terhadap Yohanes alai ala nong niwarihon nibana hate di joloni natorop disuruh ma soldaduna manapul si majujung ni si Yohanes di pasahat mai tu si Salome atau wasado sape dipangido si Herodias manang disuruh si Salome manapul si majujung ni si Yohanes Pembaptis alana dikritik si Yohanes do ulau ni si Herodias do si Herodes mabuat ade iparna na mangalakup do nasida Herodes do Herodias ay si Herodias anggi inatani anggini apala si Herodes do ima si Filipus na adong mangaraja di Ikeria alani amang dot inang ditiki dipaingot talaki na mangulahon na salah halaki disi mahacitro ni si Herodias idok ben na tartanum ma dendam na macai balga di rohana adigam masiap pononna si Yohaneson dung adong panortoroni jala dung adong wari isian si Herodes maradopon si Salome disima dalan na ibana majalo manang mematikan menstop segala tindakan menstop segala pengajaran dohot ulaun ni si Yohanes marhite na memenggal si majujungna alani do marhite hatani debata di bagasan tikyong diturpukon molo dia rahot tuhit amang dohit inang hiras niroha makatahon hasitongan adong mamanang piga hal naneng pasahaton na tuhita na parculo amang dot inang ulaot tado laho makatahon hatigoran ulaot tado laho makatahon hatigoran di bagasan partikianon nung ngalam mabiyar jolma paingot todongan na justru molo salah dongan na tu dia do tahe di baen dang dipicang dongan na ale nung ngajumot mempiralkan pitor di baen mas status dipiral homma dibagi homma ujungna gabi hukum sosial mana masa ale ditiki masa hukum sosial muba do ibana dang muba di bagasan partikia tiak kanon adong dotong muse gabedang patuluson hiras nyiroha mamaritahon hati goran imah adong budaya risi mabiar
Adong budaya risi anong molo hupaingot ibana dangnya toyawan nong. Molo dipaingot molo hupaingot ibana sotung gabi dendaman nong tuaw. Ujung na gabi gudang mahata permakluman. Maklum mak toy marang polawahai. Apalagi molo tidak danak. Molo salah dak danak pitur gudang do hata permakluman ni natoras. Maklum mak dak danak dope dang diatusi dope. Hata dang diatusi ujung na sahat tumagudang pe dang diatusi be. Nuaing ngababiar natoras manang na tua-tua lau pengot tot sudut na poso molo so anak na. Sedangkan molo anak na pe olo mabiar ibana lau pengot ton. Ai mol hiau son hiau jami tahun amang dot inang sahiut to pe na pengalamaku di tiki anak SMA ya. Molo lau hami tu sikola mobil marbus sanggul mas dia kada dana do sudah disi ale molo topu rona to na tua-tua masuk tu si hohom nama ale molo holan iba do akadongan marga hargak do iba sonya tu sabbe ise do ito ise do dongan ise do pariba dang net tu sabbe dang peduli be disi dang peduli iba na somangan na tua-tua di jauh na peting mekelekel me iba ale molo sanga nunganak kok na tua-tua tu buson sip nama ai olo do pitor di bicang jala dang merasa tertekan manang dang merasa mabir orang tua lau mamicang dak danak di mobilon alaniaha ala adong do pakilalan ni akanatoras hatiha adong du budayanya halak batang sisa ada anak do sisa ada buru jadi molo salah buruku di bereko di tengah dalan picang dang buru kau disi ale molo nuang dang boy soni molo dipicang anak-anak mangalualu tu bapak na dok tuam anak ise mana berbeda bapak tu bapak oma tu oma dakolan anak remaja das olo dudak dana berbeda dak dana tu dak dana ujungna omak na tu omak na berbeda di si manuaing ala adong budaya risi adong mamuse ala mabiar tu ancaman jadi adu penghalang adu pangabati di hita laho marhiras niroha laho mamaritahon hatigoran makatahon hatigoran naking amang dot inang mabiar tu ancaman aliarong dope museno borakna ketidakpedulian jadi molo tapasobbu nasala di julutta molo tapasobbu dongata di kesalahanna dang tapaingot ibana sasitong na amang dot inang naso peduli behita disi. Jadi orang yang tidak peduli dia juga tidak akan peduli tentang kehidupannya. Naking adong malanasagan, adong manamabiar, adong malani permakluman. Adong mamusia amang dot inang pitor adong mapaddo maddo songnon. Apa untungnya bagiku? Do di etika do di hubungan sosial mencari keuntungan. Gabiahan nungutung na dia molhu payengotinin na. Gabiahan nungutung na molhu hatahoni. Ujungna tertutup mahati gorani. Isa manutupi hitado. Dang ulaw ni jol ulaw ni halakani. Alay ulaw tado. Alani do amang dot dinang di tonga-tonga ni jol manuaeng na hurang kepedulian. Jala kan adong domuse mabek kita hurang hirasta laho makatahon hati goran ala nuaeng pejol mambangulu do di bagasan mulubonya dipuji-puji terus iro kan ay mulu dipuji dongana baru pe lasroana mulu na tetap doho teh posbah nina tetap posodor tina damang do inang unang tunasi atong tetap do te pos satu sonare tenina torado bangga tetap posodo iban terusina HP kadang boy gabusan umur belente badu umur dah baru mulai namusai kan baru pajupa begak dua baina nang perudu obukna dokonon nami asalas rohani donganna dibudayai do inaeng gudang ujungna amang dot inang tertutup mah hati gorani. Jadi hatani debata madok di bagasan tikion ikon borhat do hita songo si Johannes berdidi maka tahun hatani debata bakal didok dibelikan tepat atau tidak tepat waktunya nina
Holano tutu buah macarat maka tahu nih las mana padua. Bohado asa sahat hati gorani ditiki maka tahun hati gora kita. Dang mabbe muruk dongata. Dang mabbe dendam dongata. Walau didok amang dot inang dir PPT didok bahwa caranya adalah ikon aduk mata turuk mata jo, opat mata, artinya 2 halak. Mamicang di bagasan halabokon. Dang situluk matani horbo. Molo horbo pe molo sedi tulluki matana, haci do ugion na dohita kan. Los tidak konon na dohita. Molo mandulu kat terus menerus buti. Sedi congkeli si malongna. Buruk do. Hita pe songni do. Molo dipaile hita di jolun na torop. Manang dia dipicak kita. Lah sodia tu syod do manang ahanina. Haci do rohata. Bonot tambe sahat tu podoman. Jala seri-seri bapak dohan itu hita. Sebenarnya tidak merugikan kita. Ale menjatuhkan mental kita. Hidup benna budaya situluk matani horbo. Nang pe papuas rohatai dang denggan ibana. Molo naing mangarahot dongata tuha dengganon ibana. Di sim amang dot inang tugas tadui. Dedu diokod di Hesekil terbutolui sebagai gembala di tengah-tengah kumpulan. Ketika ada orang yang bersalah, kita lihat tetapi tidak kita ingatkan, ketika dia mati maka tanggung jawabnya akan dilimpahkan kepada kita. Tetapi ketika ada orang yang bersalah kita ingatkan tetapi dia tidak peduli, maka tanggung jawabnya jatuh kepada orang yang bersalah. Ulahot tadui. Dipaingot kita di bagasan tikion amang dot deinang. Tegurlah di dalam ketulusan. Tegurlah di dalam kebenaran. Nang pe dang adong kepastian nah gabe adong dampak ni muruk de bana mang nadang. Tapadau ma muse jugul ni roh hado dendam. Om mana patuluhon tapadau ma dendam. Molona king dia raho kita adong do strategi untuk menyampaikan penggembalaan manang manuarahon hati goran nuaing tapadau ma haci ni roh hado dendam. Dendam itu adalah berlarut-larut tetapi mematikan. Jadi adong do istilah ni map biakai nanami atau nangda. Adong do di istilah ni halak di tradisi ni halak Yahudi madok makataho sonon. Jika seorang istri baik, suami jahat, maka suami pelan-pelan akan baik. Jika suami baik, istri jahat, maka pelan-pelan suami akan jahat. Ima. Jadi noborat inon dia kaina do. Daku boto amang dot inang adong pengalaman di hita songni. Burjudo anggo kana marhamaranggi aka amai burjudo nasida marhamaranggi burjudo. Ale Roma inatei. Gebisiga ma parhamaranggion. Ale adong do amatei akan marhamaranggi memang do sian nadenggan ala mangolu di bagan haciton jala tadok majo ditinggal honna torasna. Ale ternyata amang dot inang Roma inat tena burju. Gabi boy do muba amate. Jala ido nuang di papatar diturpukon. Herodesi uduk doi hormat doi burju doi bana. Nang pe di penjarahon ibana si Yohanes alet mabir do ibana maradopo si Yohanes alet tabereng ma. Herodias di dalam dendamnya dia marah, dia masih menginginkan kematian adiga pemo nang maradopo si Yohanes on. Cintado si Herodes maradopo si Herodias jala idu ditangihon ibana. Ujungna gabi dohok do jahat si Herodes. Alani amang dot inang. Persiajaran argadon dihita salhutna. Boido mungkin amatai manang inatai perdendam. Ale moloso diputusi. Boido gabi tabba aka na jahat. Songon si Herodes gabi muba
mederdo rohana dadinggani alani inata na mempengaruhi ibana. Dipaingot mahita di bagasan tikion menjauhkan dendam. Dang rikot dendam jalalas ido menghancurkan kita, pala batok kita, laho makatahon hati goran di tengah-tengah di ngulutta. Dia rahok kita di bagasan tikion, unang mamereng donga kita, unang mamereng keluarga kita, laho makatahon hati gorani, alai holan alani parsuruan di debata. Alani na parpudi ma amang dot inang, uriko ma tapake tabegi hati nuranita daripada logika. Jadi diturpukon di papatar do talu do hati nurani alani logika. Imana di papatar ni si Herodesi. Adong do di bana hormat dan ketulusan ala dibereng ibana na burjudo si Johanneson. Na tulus do ibana makataon hatani debata. Ale talu do hati nurani ninai alani logika kecintaan terhadap istri. Atong lau maswarahon hati goran di tengah-tengah ni perdalanan di ngoluta tajamot toma hati nuranita unang nau tiba logika sian hati ni nuranita mabenota tapi gima suara ni todi ni tuhat tai jok di laosi buhama behenota asabui totong ugogo suara ni todi mamakulingi hita asabui maswaraon hati goran ni debata. Dia raho pesalme 110 ayat 105 mahita mabahen firmanmu pelita bagi kakiku terang bagi jalanku. Danganong di luar ni. Modak kola pamatangol lianon kebutuhanna ale suara ni todi ipe ikoleano do kebutuhanna imahata ni debata. Alani amang dot inang. Mari kita bersemangat untuk menyuarakan kebenaran dalam kehidupan kita. Walaupun jaminannya bukanlah kehidupan yang aman dan tentram. Alenunga adong no jolo si Johannes. Dang tertutupan ni malang ise hati goran nangpe gabitalu hita. Dang tertutupi ni si Herodes hati goran nang pemate si Johannes ala hati gorani Yesus Kristus isa diri doi alani amang dot inang sai marsilubba mahita lau makatakon hati goran di debata di bagasan halabokan di bagasan pakirimon tu debata asa lam tahilalahon hauliod do hadingganon ni rumah tangga parsaripeon lingkungan perkarijota didongani asini rohan di bata mahita amin martangyang mahita alia manami na di badogi cang moliate dohot puji-pujian di pasah rohanami tuho di asini roham do didingga di basam di parmudu-mudu hodo hami Tuhan dia holongi hodo hami di patau hodo hami majalo baritanoli di bagasan tikion marhite jamita minggu namasa diarahoko kami dang mernaluja manang di bagasan hiras di roha maka tahun hati goran dang hati goran nami ale hati goran na marujahan tu hatamdo patadahon Kristus di bagasan perdalanan di ngulunami marhite na maka tahun hati goran molo sifata jupa hamolon ilu-ilu dogok hamolon Tuhan papirto dinami asa totong mona ko Tuhan di ngulunami huwakai makaruas ihudam terupanmu pasu-pasu ma amanami dot inanami di tonga-tonga ni pardonga sarip yonda sida sai pergugui sai totong tuturi ramoti sai pahot holong ni roha dia kana merolang tahu pardonga sarip peon di bagasan mingguan salam tebba maha holongan ni roha di tonga ni keluarga margogo maganup na toras nalaho marmudu-mudu yanakonna mabuan patanakon hata ni debata di tonga-tonga di keluargana akar guas ihuriam na mengadupi hamolon alani ekonomi alani akahamolon akan nasinita ni roha dang tulus tepe Tuhan selehoma namasihol di anakon namasihol di perkarijuan namasihol di rokap Tuhan lehoma di tikina
Wa kami nang di bagasan Tikion akan amarulang tahun lehom ma dinasida gajang niumur dohot sonang niroha mang pangusadia tuho. Wa kami nang di bagasan Tikion amang nabasa dia kasudi program ni huriam na berlangsung di bagasa semingguan agi matur-tur merdalani jalalam rap reta sudi ruas ni huriam madhot yakka kegiatan na hobbar tu partikian nang niatur hon ni huriam na niuluon ni amang pardita resort paso-paso ma nang ruas ni huriam na marsahit di bagasan Tikion secara khusus na baru masuk rumah sakit amang Temarbun inang buru Sigalingging dohot Christopher Jonathan Andre Huta Julio di rumah sakit Nasida Tongon saya pasu-pasu dokter aka pangobati dok tim medis namale pangobation wa kami nang ruas ni huriam ima yana komuna tadis manik dok pesta sihaan amanami na Tongon perjalanan perawatan di bagas Nasida saya totong papirto dina Tuhan mululiling pepanah terus papang tang Nasida unang paluas madile Nasida saya totong pasu-pasu haprosyon Nasida ihot tuho Tuhan asa di hagalioni pirto di Nasida mengadupi hagalioni pamatang Nasida melihat mamang nabasa gudang akan narikot naneng si ulah honon nami salhuna di hari-hari na nilom tuhami serap doto mahami mangalaka sayo madihami jalahami madiho saya sama Tuhan dosa nami asa tung tamaham gawi anakonmu mangasawang Kristus Yesus mertanya kami tuho amin. Talas somahatani debata marhiti na mari dihita hukut pasahat pilihan. Santo
ratangnya koma peliata, ale di bata amanami na di banua gicang, hodo haroroan ni salut silehol-lehon na dinggan dot na saulibasa na mauliutus, upasata mi masian na nilehomi tuhami, pelian nami tuho, sa jalo mai, gabi uap na khusus diculong, pasu-pasu mai, jala ramoti, asahu parhasya kami pelianon, pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam doh ti portibio. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam utadahami godang ni selehol-lehom mi tuhami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gicang, sai pinarbadia magwarmu, sai roma harajonmu, sai saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gicang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sai sama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togio tu pangojunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasorhon madamena tu todimunabe.